acheté ce gîte sans y être allé, toi? Mais j'ai vu plein de photos. Vous êtes complètement inconscient. Ils ont raison, on est inconscient. Parce que là, on largue tout, on sait même pas où on va. Bienvenue au gîte. Vous avez fait bonne route, hein? T'as vu la déco? C'est vachement tendance, c'est bien. Je vous demande même pas si ça vous plaît. Ça, ça a été du travail. Mais qu'est-ce que tu foutais? Il y a plein de gens qui sont arrivés, il y a des soupes partout. Demain, les conneries indiennes à la décharge. Bonjour. Excusez-nous, on s'est trompé, on cherche l'autre gîte. L'autre gîte. Aucun danger de concurrence, hein. C'est moche. Non, c'est gay. Bon alors, comme ça, toi aussi, t'es pédé. Bon, bah, on va en parler. Moins de la seringue, ça te dit quelque chose? Bon. Tu poseras la question demain au père Robert. Bon, y a pas de père entre nous, merde. Et une association catholique qui tente d'éloigner l'ancien toxicomane de la drogue. Vous êtes le nouveau campeur? Sophie a autorisé le tournage d'un film XXI. Vous voulez que je vous aide à planter votre gros piquet? Tricogite. C'est le concept gîte qui la chiffonne. Donc ça finit pas à poil dans la piscine? Entre les scouts, les picousés et les stars du X, c'est sûr que là, on nage dans le haut de gamme. Tu vas mal le prendre, mais là, je te trouve super snob, hein. C'est pas moi qui vais naviguer avec le relais Château PD. Vous êtes sûr qu'il va pas pleuvoir? Mais non, tout va très bien se passer, là. Quand il pleut, on joue au Scrabble. Super. Elle est chiante. Elle est un peu obnubilée par sa fête. Tu nous laisses bosser, tu vas terroriser quelqu'un d'autre. Toujours sympa qu'elle soit plus diplomate. Angélique! Dans le gîte sacré. J'aurais jamais dû venir ici. Désolé, une grave erreur. Le soleil, les cigales, la lavande. Au secours. Et puis vous connaissez le proverbe, le qu'on nous secoue, nous le secoue trouvons. C'est un peu saoulant votre patois. Excusez-moi d'être bilingue.